Alto, deja de apretar los dientes si es que lo estás haciendo. Al estar apretando tus dientes y la mandíbula, estás generando un desgaste en tus dientes. A esto se le conoce como bruxismo y puede ocurrir durante el día y la noche, siendo el nocturno más común. Al nosotros estar estresados, con ansiedad o con algún trastorno del sueño, lo podemos llegar a causar. Incluso existen muchos otros factores que lo pueden llegar a causar. Por eso te dejo este recordatorio para que dejes de apretar los dientes.